Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, үгэс курдук бу кэмҥэ эйгэ дьиэ кэргэн аллаах биэриини көрөҕүт. Ол курдук эһигини кытта Свинобоевтар, Мария, Ариан. Киэҥ нэлэмэн Сахабыт сиригэр урбаанньан дьарыктанар дьиэ кэргэн үгүс. Дьэ, ол курдук биир интириэс, биир уопсай дьарык, биир сыал-сорук бу дьиэ кэргэҥҥэ хайдах дьайарый? Бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр бу түгэҥҥэ урбаанынан дьарыктанар, сайдыылаах, үлэлии-хамсыы сылдьар дьиэ кэргэттэр ыалдьыттыахтара, бэйэлэрин урбааҥҥа сыһыаннарын туһунан кэпсиэхтэрэ, дьиэ кэргэннэрин сыһыанын туһунан эмиэ сырдатан ааһыахтара. Биһиги быһа пиргэ үлэлиибит доҕоттор. Ол биһини кытта кыттыһыаххытын сөп, уоннаттан баҕаҕытын суруйан ытыаххытын сөп аллара көстөр нүөмэргэ. Биһини кытта биир эйгэҕэ булun. Эркин кэлмэнэ. Тот, кто погас, будет ярче светить, чем кометы, пролетающие над планетой. Из пустоты, без твоей красоты не родится юности вольная птица. Тот, кто терял, будет снова любить за рассветом. Близится вечное лето. Ночь до зари ты в душе береги свою птицу, не дай ей разбиться. Planet Earth. This is Captain Adams on the Serenity. We're receiving a repeated message. Кырачаан Алена Ядреева хореографическай оскуолатын иитиллээччилэригэр барҕа Ол курдук махтанабыт. биһиэхэ бүгүн үҥкүүлэрин бэлэхтээтилэр Сандара Анемподистова, Амелия Егомина, Дария Науменко уонна Даяна Ядреева. Оҕолор наһаа үчүгэйдик үҥкүүлээтилэр, махтаныаххайын кинилэргэ. Бүгүн биһиэхэ дьэ студияҕа үҥкүү оскуолалаах, маҕаһыыннаах урбаанньыттар дьиэ кэргэн ыалдьыттыыллар. Ол курдук Алена, Владислав Ядреевтар оҕолорунаан Даяналыын уонна Эркинниин. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ тобу Алена эн бэйэҥ оскуолаҥ оҕолорун үҥкүүтүн көрдүбүт. Дьэ бу оскуола хаһааҥҥыттан үлэтин саҕалаабытай? 2 19-тан этэ дуо? 19-тан хаҕаламмыта, номнуо оттон алтыс сылыгар барда диэххэ сөп. Бастаан кыраттан хаҕалаабыппыт. Онлайн форматтан мин бэйэм буоллаҕына икки аҥаар сыл студияга хореограф быһыытынан үлэлээбитим. Ол кэнниттэн уже бу кэргэммэр арыйыахха оскуоланы диэммин бэйэм идеябын этэммин аны кармыппыт. Икки сылы быһа тухары эппитэ миэхэ. Бастакы сылыгар булла хараас сөбүлэспэтэҕим. Бастаан аҕаан көрөбөр фин моделин көрөбөр буллаҕына сыһы курдук этэ, тахсыспат курдук этэ. Онтон иккиһигэр уже Алена бэйэтин желаниета буолар буллаада. Хараҕа умайа сылдьар этэ, билиһин чахайыхайын, оҥоруохайын диэммин сөбүлэһэммит уопсай сүбэннэн хайан хаалааппыт. Ата Владислав, бу оннаттан эн бу именно дьиэ кэргэҥҥэ быһаарыныылар киһи эн булаан буолар буоллаҕа дии. Онтон бу үҥкүү оскуолатыгар туох сыһыаннааххыный, оннаттан туох эбээһинэстээххиний? Оттон үҥкүү оскуолатыгар туох уопсайынан проекторбытыгар дии хаамай били көстүбэт биллибэт туохтар буолуо да то есть это финансовый учет буолуо ахачы да өттө буоллун тутуу оҥоруу диэбит курдук ол оннук туохтарынан буолуо үксүн туохтара Осой туох Финансовый өттүгэр эмиэ эн. Тут финансовый өттүгэр эмиэ мин. Суут учет оччоҕуна Суут учет кыралаан. Наһаннык туох углубленного но кыралаан. Оттон интэриэһинэй эбитчи, хайдар ото биһи истэрбитинэн Алена оскуолата, Алена маҕаһыына диэн хаамай улахан үлэнеттен эйиэхэ сиктэрэн Тэҥҥэ үллиһдэ буолла. Хаама көстөр Алена туга буолла. Бизнеске барыхатын тугунан жарыгыра дьукты. Мин бэйэм буллаҕына основной тугум специальным преподаватель физической культуры. Бэйэм физкультурный институт бүтэрбитим, уонна бүтэрэн барабын сразу кафедра үлэлии киирбитим СУФУга үлэлээбитим номнуо 9 сыл ааспыта. Билигин уже үлэлээн бүппүтүм, 9 сыл үлэлээбитим. Ол быһыгар сылдьаммын эмиэ бэйэм иһин биир урбаанньыттыыр этим. Студенческий бириэмэттэн хаҕалаан урбаанньыттыыр этим. Кыра эрдэхпиттэн бэйэм баҕарар этим. То бу тоҕус сыллар оҕолор үксүлэрэ диэхпин баҕарабын. Ол оннук поколение оҕолору көрдөхпүнэ бары урбаанньыт туохтаахтар дии саныыбын. Бэн оҕо сылдьаҥҥын, эдэр сылдьаҥҥын холобур маннык ыра санаа оҥостубутун дуу, эбэтэр бу улаатан баран ол иэйии кэлбитэ дуу? Миэхэ оттон оҕо эрдэхпиттэн холобурдар бааллар этэ. Холобурдар биир үчүгэй холобур диэн биһи дэриэбинэбитигэр ыал бар Шараповтар диэннэр. Ол кинилэр кинилэр миэхэ холобур буолбуттара. Били кинилэргэ кыра сылдьаммыннар үллиин, аҕам мин үлэлтэйин ыытар этэ кинилэргэ. Аймахтарбыт биһи мин улааттахпын эмиэ бэйэм маннык хаһаайыстыбаланыам, бэйэм маннык тэрилтэлэниэм, хайыам диэмин хайдар оннук туох хаалаалбыт хана. Ну бу уже улаатан хайаан бэйэбит ыал буолан бараммыт почему бы нет диэммит хаҕалаабыппыт. Барыта кыраттан хааланна. Барыта кыраттан буолла. То бу киһи бизнес хайырыгар хин биир түүннэри күнүстэри толкуйдуур, дьон даҕаны этэринэн киһи бу дьиэни уоту барытын тэҥҥэ тутан, бэйэ дьарыгын тэҥҥэ тутан, интириэһи тэҥҥэ тутан, дии бу хин биир сылаалаах буолла дии. Дьэ муна хайдах аттараҕытый, хайдах дьаһанаҕытый? Биримэҕитин. Тонно буоллаҕына биһиги туохтардаахпыт холобура бэйэбитигэр били хас да сыл уже урбаанньыт буоллахпыт тиһэтти сылыгар барда. Ол иһин били ааһаммыт, ону ааһаммыт уже били быраабыла курдук оҥостубуппут, үөскэппиппит диэххэ сөп. Холобура алта кэнниттэн үлэ туһунан дьиэҕэ кэпсэппэт буола сатыыбыт. Ол да буоллар иһин биир кэстэ турабыт диэбит курдук дии. Бириэмэбитин оҕолорбутугар, оҕолорбут сайдалларыгар, араас круһоктарга ырытыннаран, таһаммыт, оҕолорбутугар бириэмэ уура сатыыбыт. Ону бэйэбит сайдарбытыгар, холобура, үөрэхтэри да ааһыахпытын сөп, сынньалаҥҥа да баран кэлиэхпитин сөп, атын тас дойдулары эмиэ көрөн, сынньанан, били восполняйся гына сатыыбыт. Ким биир киһи сайдыахтаах. Киһи сайдыахтаах, элбэҕи көрүөхтээх, билиэхтээх, истиэхтээх диэнтэн. Отон олох уһулуччу табыллар диэбэппин. Били хаҥа отон кыһалла сатыыбыт. Урбаанньыт буолар ньуччалык таха все 24 на 7 даҕаны буолар. Үлэҕин толкуйдугун өссө бу семейнэй буолар үлэһин буллаҕына били хим биир төһө даҕаны ол били быраабылалары туохтары тутуһа сатыгын хим биир үлэн туһунан ханыы сылдьаҕын. Ханыы сылдьаҕын онтон самый главный минус диэн мин көрүөм этэ туох диэн оҕолорго бириэмэ киһи үчүгдүк били хайаан уурбат ол ону холобура биһи ол туһугар үлэлэһэ сатыыбыт. Өрөбүллэргэ Урбаанньыттар хаамай туохтара буолуо дьаһан Оттон урбаан эйгэтигэр бу дьиэ кэргэнинэн дьарыктанарга дьиэ кэргэҥҥэ дьэ кини туох үчүгэйдээҕий, куһаҕаннааҕый, биир тургутуу курдук эһиги эмиэ ааһар буоллаххыт дии? Хас биирдии этабы тургутуу курдук ааһарбыт буолла ырахаттары. Ырахаттар эмиэ бааллар. Олох барыта маннык көстөрүн курдук чэпчэки баайытык урбут-туппут буолбатах. Онно буоллаҕына онтон бэйэбитигэр хаамай улахан поддержка, көмө уонна били иһиллэнии, истии, олоро Владик этэрин истии, мин эмиэ баҕа санааларбын эмиэ истии диэн буолар дии. Биир били сылга, биир сыллаах буоллахпытына, биир хайысхалаах буоллахпытына, ол онон барарга арый били чэпчэки соҕус буолар. Оны үчүгэйэ диэн хаамай үчүгэйэ диэн били баҕа санааларбытын толоробут. Холобура кыра, кыра да баҕа санаа буоллун, улахан да баҕа санаа, ону били биир саллаах буоламмыт, быдан үчүгэй астык буолар. Онтон олоххо киирдэҕинэ киһи дуоһуйуну ылар, Киһи астынар аһа. бэйэҕэр булааны. Өссө салгыы үлэлиэх баҕа санаа кэлэрэ буолуо дии. Күүс уох кэлэр курдук. Оҕолоргут уһуйааҥҥа сылдьаллар. кыра уол, кыыс оскуола үөрэнээччитэ. Оҕолоргутун дьэ хайдах иитэҕитий, туох бэйэҕит туспа көрүүлээххитий? Үгэстээххит дуу? Ото биһиги оҕолорбутун буоллаана хахалыы кэпсэтэн, хахалыы кэпсэтэбит дьиэбитигэр дии, онтуйбутун наһаа хайыыбыт. Хахалыы тынаах оскуолаҕа үөрэнэр, Дайаана Айыы кыһатыгар иккис кылааска үөрэнэр. Оннуттан били араас туохтары боруобалаан көрөллөр хайысхалары. Дайаана кыра эрдэҕиттэн үс сааһыттан үҥкүүгэ сылдьыбыта. Хас сыл сылдьыбыккыный? 5 сыл сылдьыбыта. Онтон буолана бу улаатан баран бэйэтэ баҕа санаатын этэн билигин ырыаҕа сылдьар, художественныйга уруһуйдуур уонна бассейҥҥа сылдьар. Дии? Ээ, өссө театрга сылдьар. Ол иһин били разносторонний хайдар диэбит курдук. Бэйэтин көрдүүр буллаа дии. Аха, бэйэтин көрдүнэр курдук. Онтон кыра уол Кыра уолбут буоллааччы папата кэссе. Уолу аҕата. Кыра уолбут тут пока билигин сааһа биэһэ, күһүн алтатын туолуохтаах, олиһинтэн пока улаатан иһэр. Маамабыт этэр, ийэбит этэр, уже тугунан эрэ дьарыгырыахха наада, хайыахха наада диэн. Но оҕо билигин уһуйааҥҥа сылдьар кэмигэр уһуйаан иһигэр эмиэ туохтар иһин раз кружоктар дьарыктар бааллар. Пока ол онтуката тиийэр дии саныыбын, онтон оскуолаҕа уже киирдэҕинэ уже өйүн-төйүн үчүгэйдик туттаҕына диэн мин көрөбүн бэйэм. Уже өйдүүр-төйдүүр конкретно хайыр буллаҕын уже оттон. Сахалыы кэпсэтэбит. Сахалыы кэпсэтэбит гынан баран билиҥҥи кэминэн туох оҕус. Бачча телефон киирбитигэр, интернет киирбитигэр хин биир ол онтукабыт уолбутугар буллаҕына арый ыарахаттардаах үксүн ньуччалыы оҕустук. Туохтаах гынан баран сахалыы өйдүүр эмиэ. Ата хин биир дьиэ кэргэҥҥэ хахалыы эйгэ баар буола үөрэниэ буоллаа дии. Бэйэтин тылынан саҥарар. Главное өйдүүн Төһө үлэһиттээх этэ билиэнтэн бу урбааҥҥытыгар? Урбааммытыгар, оскуолабытыгар оттон 5-7 бile постоянный үлэһиттэр эмиэ бааллар, таһыттан үлэлээччилэр эмиэ бааллар. Элбэх пай направлениелаахпыт оскуолабытыгар икки эҥээр хаастарыттан үҥкүүгэ ылабыт оҕолору уонна оттон баҕалаах оҕолору барытын ылабыт. Бу бүгүн көрбүппүт курдук ити улахан хаастаах оҕолор буоллаҕа ити эттэттэн аҕастарыгар дылы. Уонна ити баҕалаах оҕолорбутугар үҥкүү кэрэ эйгэтин үөрэтэбит. Онон таһынан элбэх направлениелаахпыт. Маҕаһыыммытыгар буоллаҕына оттон эмиэ. То маҕаһыыммытыгар биһиэхэ поштаат икки киһи числисканы хайдар уонна уллаҕына хорохторун була этих СММщиктар, туохтар социальный ситими оҥорор дьоннор кытта аутсорсинынан услуганан олоҕу түһэрсэбит договор диэбит курдук. Астан курдук. Кылгас кэмнэринэн де. Билигин отто бу атахпытыгар турбут урбаанньыттарбыт диэн этэр кыахтааххыт Билигин буллаҕын хайдах в начале пути диэбит курдук. Хаҕалаан эрэ курдукпут. Атыттары кытта, конечно, атыттары көрөбүн, улахан урбаанньыттары көрөбүн. Олорго көрөн бараммын өссө даҕаны улаханнык тардыһыахпын хайыхпын баҕарабыт. Биһиги пока билигин наһаа оннук атахпытыгар турбуппут диэммин диэм хуоҕа этэ диэн хаҕалаан Инники. Өссө даҕаны инникибитигэр бар. Ота хаҕалааччыларга иһин биир сүбэ-ама ин курдук буолар буоллаххыт бу хастаҕаны. Атын атын эйгэҕэ ин боруобаланан көрүөххүтүн баарбаккыт. Атыны. Отун хин бир урбаанньыт тугунан буллаҕына арахсаллар бэйэлэрэ. Биир холобур профильнай диэххэ да наһаа ньуччалаан эрэ балах дии. Профильнай диэххэ биир били тугунан сыалы хайыр оҥоро-оҥоро сылдьар. Эбэтэр буллаҕына многосторонний диэби курдук многозадачный урбаанньыттар эмиэ бааллар. Ол оннук элбэх урбаанньыттар бааллар. Биһиги мин бэйэм көрүүбүнэн буолла биһиги оннуктарга киирсэбит баһыла. Хас даҕаны бэйэм сылдьан эрэ мин иҥин арас идеялар кэлэллэр. Ону Алена этэр эн буллаҕына билин туохтук эттэххинэ терминологияны эттэххэ стартапергын диэн ааттыыр. Эн били тэрилтэлэри арыйаҕын, оҥороҕун уонна запускайдаан ыытан иһэҕин, били систематизациялаан баран ыытан иһэҕин диэн. Онтон иһин бир атын туохтар идеялар кэлэллэр, пока в данное время бу баар туохтарбытын үллэһин дьабыт. Олох хайдан иһэр, киһиттэн гибкэй Көрүүтэ эмиэ уларыйыан сөп дии. Инне гибкэй хоҕус буолуохха наада, онно олохпут тэтимэ аһара түргэтэ. Түргэтэ. Блин, тугу эрэ маны конкретно ылсан хайырга уста хоҕус син. Эһиги ханна билсэҥҥит ыал буолбут? Ахан билистигит. Студенты дьаммыт билсиппит социальный ситимҥэ Аленаҕа хоруйбутум. Аленаҕа Эн хоруйдун. Мин бэйэм хоруйбутум. Бэйэм хоруйбутум ону. Хайдах эппиэттээтэ? Чугас табаарым эппитэ улан о кини кимиэхэ да хайаабат кини билсэр подругатын нөҥүө билсэр этэ. Ону ол этэр бу кини кимиэхэ да хайаабат диэбин. Аны мин бэйэбэр олох били физкультурник уол, спортсмен уол хайдах оннук буолуоҕай диэмин айааммын хоруйаммын настойчиво хоруйбутум. Онно Алена эппиэттээбитэ. Онно давай көрсүһүөххэ диэбитим сразу. Ол харазы. Сразу вот. Сразу буолбатах этэ дии. Эркесте пиппите. А, да миэхэ дэр сразу курдук. Эр бабалан баран. Кэстен кэстен баран. А так мин көрсө хатаабатаҕым. Кини олох настойчиво көрсө хатаабыта. Онтон тиийэн кэлбитэ. День города ди. День города олох кафеҕа олордохпуна тиийэн кэлбитэ. Уонна тахсыбатаххына киириэ, бэйэм киириэм диэбитэ. Туалекка саһарым дуу диэн аут онтон ами да хайдах ара ол иһин тахсыбытым. Кутталы кытта. Онно турар аҕай. Наһаа кыраһыбайдык. Отон бэйэ-бэйэҕитин билсэн, көрсөн истэххит аайы бу тэҥ интэриэстээх эбиппит диэн санааһын биир кэллэҕэ дии. Бастаан хайаҕытыгар дии бу урбаан эйгэтигэр барыахпын сөп эбит диэн санаа кэлбитэй? Бастаан Владикка кэлбитэ. Тоҕо диэтэххинэ мин буоллаҕына 2015-кэ ыал буолбуппут. Онно 16-ҕа мин төрөөммүн, Даянушканы төрөөммүн декретка олорбутум. Онно кини хаалаабыта уже. Була онно киниэхэ улахан поддержка буолбутум. Бастакы билет тэрилтэтэ уу доставка этэ. Онно буоллаҕына хайаабыппыт. Мин буолан оҕобун көрөн олорбутум, онно кини быдан онно барбыта урбаан эйгэтигэр. Мин буоллаҕына олорон эрэммин, бастакы хардылары кини оҥорбута, ону көрөммүн эмиэ махтаммытым, сөхпүтүм. Уонна буоллаҕына бэйэм эмиэ туох рукоделие хаалаабытым. Даянушка утуйар этэ, эмиэ эмиэ аһыы-аһыы утуйар этэ, онно били украшениелары оҥорон хаалаабытым. Оннук эмиэ мин предпринимательскай туум хаҕаламмыта. Арааһы оруолаабыт. Оннук эбит. Араас араас тугу оруолаабыт. Мин түөрт сыл кэриҥэ ити украшение атылыһы. Аха, мин ону өйдүүр эбиппин сөп. Ол украшениены эйиттэн атылаһа дьыбытым, ону эн аҕалан биэрдим. Аха, еще бары кэпсээбитим, бу дьиэ кэргэнинэн олох били биир команда диэн дии, ким эрэ оҥорор, ким эрэ тиэрдэр диэн. Онтон өйдөһүү үһүү бэйэ-бэйэни туох интэн хааланар буоллаҕа дии. Дии. Даяна микрофонна биэрэххэ нэрээчэ. Даяна улааттаххына ким буолуоххун баарҕана һэчэ? Мин буолуохпун баҕарабын ырыаһыт. Ырыаһыт да. Тыы, улахан сыналар көрөбүт. Онно аһы тугу Ас астыаххын баарҕа. Онно ветеринар буолуох. Ветеринар. Аҕата элбэх эбит олох. Ийэҕинэн астыгын да билигин? Тугу астыгы билигини? Панкейки уонна алаадьы уонна сымыыты. Сымыыт баара. Наһаа үчүгэй дии. Мин эмиэ сымыыт барабын наһаа сөбүлүүбүн. Наһаа үчүгэй дии. Оҕолор оттон туһа бөҕө буоллахтара дии билигин. Улаатан эрэннэр. Улаатан эрэннэр. Дайаана туһа бөҕөтө. Быраатын көрөн көмөлөһөр. Уруогун Ото бу бэйэтэ үлэ быһыгар ыртаххытына оҕолоргут тэҥҥэ сылдьыһаллар дуо иһини кытта? Оттон билигин санаатахха, бастакыттан хаҕалыырбытар тэҥҥэ ремоҥҥа да буоллун, наар көтөҕө сылдьан, эмтэрэ сылдьан, аһата сылдьан, били дьиэҕэ бастаан маҕаһыын арынарбытар, онно оҕолорбут онно сыылла сылдьаллар. Онно мин ол видео устабын, рекламалыыбын, онтон кэргэним үлэтин кэннэ доставкалыыр. Ол иһин тэҥинэн көрөн улааппытым. Бу кэнники сылларга дьэ чувствуйдаатыбыт тихо Оҕолор улааппыттар эбит, бэйэлэрэ уже дьиэлэригэр хаалаллар эбит. Даянушкабыт уже улаатан быраатын көрөн, дьиэтин көрөн диэбиккэ дылы да уруогун бэйэтэ аахтар. Ол ыллар иннэлэринэ ардагара бу ханаадахха ыарахан курдук эбит. Оҕолорбун тута сылдьан ким көрөр, мин көрөбүн, онтон Өлөөнү үллии барар, ацтаһабыт, мин үллии барабын, Өлөөнө хаалар диэбит. Ото эбээ баар, конечно. Баалар канам баран кинилэр эмэ бэйэлэр олохтоохтор булла. Бэйэлэр олохтоохтор уонна үлэлээхтэр булла. Үлэлииллэр. Аҕыйах бириэмэҕэ хаалларан. Мин дьонум Сунтаарга олороллор, ыраах ол да буоллар кэлэн наар куруук көмө ама буолаллар. Бу холобура эмиэ соторутааҕыта Кытайга баран кэлиппит Владиктан онно эмиэ Владик дьоно кэлэннэр, оҕолорбутун 11 күн көрөннөр эмиэ улахан-улахан дьоммутугар махтанабыт. Оннук буоллаа дии. Төрөппүттэрбитигэр улахан-улахан махтал. То бэйэбит эмиэ сотору эһээ бээ буоламмыт эмиэ көмөлөһүөхпүт, киэҥ көрүөхпүт. Оннук буолла. А то ол тэҥҥэ кыбына сылдьар кэмҥитигэр хайдара киһи буолуохтаан курдук ылынар буолла. Оттон ааспытын кэнниттэн адьахайдык дьэ батыһыннара сылдьаммыт үлэлээбиппит. Бу билигин ханаан көрдөххө оннук үлэлээн көрөр диэтэххэ хайдара уже ханаан тугун уларыйаалар эбит ыарахан курдук диэханыгын. А ол момеҥҥа туох курдук этэ? Буолуохтаан курдук. Үлэлиир хайыр диэн. Ото би дьарыгынан дьарыктанар урбаан буолуон баҕалаахтар иһин биир үгүстэрэ буолуо сөп. Биһи күөҕэ кырааммытыгар онуттан бачча кэлэн олороҥҥут эһигитинэн сүбэ-ама курдук биһиги истиэтибит. Саҥа хаҕалаан бу толлуу гин баара буолуо дии бастаан эһитинне тугу сүбэлиэтигитий? Оттон инне була тепкитин курдук толлумуохха наада. Кыра хардыылары оҥортуохха наада. Биһиги хаама сүрүн сыыһыы диэн көрөбүн киһи наһаа улаханы көрөр били өтө көрөн биэр уонна кыратык хаҕалаан баран онтугута табыллыбатаҕа ханаата түһэн уже быраҕан биэр онтугар оннук буолбакка били кыраттан кыраҕа маннык баран иһиэххэ наада ньуччулар тэхэ разбить слона на части диэн били кыратык улахан ханааны тугу алдьатан баран уже кыра туохтарынан оны онон ситиһэн бардаххына бэйэҕин вознаграждайдаан хайаан истэххинэ киһи мотивациялаах буолар. Это у нас самое главное туох дии саныыбын. Самое главное ол сөбүлүүр дьыаланан дьарыктаннаххына, онто будан табыгастаах буолар уонна били түргэнник сайдыылаах буолар. Онто баҕаран туран дьарыктаныахха баҕаран туран. Оны Влад эппитин курдук туохтан да толлумуохха наада. Киһи били маннык ыһыл туруордаҕына, хитиһэригэр туох буолар. Будан чэпчэки диэх көһөпти. Түргэн оҕустук киһи уонна ситиһэр. Оны үөрэхтэргэ үөрэниэххэ наада дуу? Атын үөрэхтэргэ үөрэниэххэ наада. Үөрэхтэргэ үөрэниэххэ наада. Онно главное то просто үөрэнимиэхэ диэн ботох был. Үөрэниэхэ эрэ диэн ботох. Ону киллэрэн иһиэхэ наада олоххо. Олоххо киллэрэн туттан. Холобур Киллэриэм, туһаныам эрэ диир буоллахха үөрэниэххэ наада. Ол оннук курдук аха. Ну хин бир үгүс үөрэх барытын тугу берер. Үчүгэй тугу билиини, көрүүнү, базаны диэххэ да. Хин бир опыт буолла дии барыта. Биһи бараммат бай опытпыт үлүһүн буллаан баар буолар киһи ханна. То киһи үөрэммэтэҕинэ биир сиргэ турар буолла. Сайдыы барба курдук буолара буолуо дии. Онотон тэҥэ биир интэриэстээх дьоҥҥутуттан эмиэ элбэҕи иҥэринэргит буолуо. Бэйэ-бэйэҕит холобура дьиэ кэргэнинэн. Онно били биир туох курдук этиэхпин баҕарабын хаҥа хаалаан эрэр дьоҥҥо туохта булунуохха наада ньуччулуу эттэххэ наставник курдук. Кини уже оннук ааспыт суолу тугу барбыт киһини кытта түргэнник билистэххинэ кини хайдах опытын бэйэҕэр ыллаххына быдан түргэнник за короткое время эн кини опытын хайыыгын ону уллаҕына сүрүн туохтар оннугу өйдөөбөттөр. Холобура биһиги эмиэ бэйэбит аҕалыырбытыгар ыарахан баайыт оннук дьоннору буларга. Билиҥҥээҥҥи дылы холобура мин билсэбин алтыһабын ону өссө даҕаны иһин биир оннук дьоннору көйдүү турабын диэххэ баҕарабын. Оттон ону үллэстэр киһини булуохха наада. Оннук саамай киһини булуохха оннук буолар. Эһи үллэстэргэ бэлэмҥит? Ото биһиги билигин олох как раз тиби курдук ти. Кыралаан томаны ыйытылһаллар, хайыыллар, билсэллэр, ону мин туох кыалларынан хайыырбынан аһаҕастык кэпсээн, хайаан иһэбин. Олус үчүгэй. Биһиги оттон бүгүн эһиги кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Биһиги көрөөччүлэрбит элбэҕи иҥэриммиттэрэ буолуо. Биһиги кылгас угуйукка барыахпыт. Бу курдук дьэ салгыы биһиги биэриибитигэр, эйгэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах биэриибитигэр урбаанньыттар кэлэннэр эмиэ санааларын, бэйэлэрин сүбэлэрин, амаларын биэриэхтэрэ. Көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлии хамсыыларыбыт эйгэ дьэгириҥҥэн аллаах биэрии. Ити курдук дьэ бэйэ дьыалатынан дьарыктанар, урбаанынан дьарыктанар, харахтара умайа сылдьар тэҥ интэриэстээх дьиэ кэргэттэри киһи көрөн олус астынар. Хайда эрэ били кинилэри кытта тэбис-тэҥҥэ ол эйгэҕэ киирэн хаалар курдуккун. Онтон салгыы биһиги иккис түһүмэхпитигэр миэбэлинэн дьарыктанар эдэр ыал кэллилэр. Ол курдук Виктор Томтор уонна кэргэнэ Марианна Слепцова. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Дьоттон бастан туран билсиһииттэн саҕалыаххайын, кэпсэтиибитин, хантан сылдьаҕытый, хаһан эһиги ыал буолбуккутуй? Так, мин аҕалым де. Так, биһи Марианалыын хүббэ биир ыллаха көрсүбүппүт. Социальнай хитимҥэ хоруйбутум. Онтон кэпсэтэн хаалаан, көрсөн, уже ол күнтэн уже сылдьан хаалаабыт. Мин бэйэм Чурапчыттан дьабын. Мен Уус Алдантан. Хомустаах диэн дэриэбинэттэн. Илин эҥэрдэр. Аха, илин эҥэрдэр. Билигин Дьокуускайга олороҕут. Мен олоробут. Аха. Дьоттон бэйэҕит дьарыккыт туһунан кэпсээҥ, бу мебель оҥоруутугар хаһааҥҥыттан ылсан үлэлии сылдьаҕытый? Так, мебель эйгэтигэр балтараа сыл курдук Васильев Костя диэн уолга үлэлээбитим. Каф мебель диэн тэрилтэ. Онно хата халааччыта үчүгэй буолан туох тоҕото үөрэтиитэ үчүгэй баҕайытык ааспыта. Бу мебель эйгэтигэр сразу киирээтим кытта быһааран, үөрэтэн такайан, мебель ис-иһин көрдөрөн уонна главное хачыта ылла дии. Эн бир киһи хачытынан көрөр билигин, билиҥҥи олоххо. Үчүгэй баҕайытык үөрэппитэ, ол кэнтэн хыл, то балтараа хыл буолан бараммын, те мин бэйэбэр тэринэр эбиппин бу маннык мебель эйгэтэ миэхэ чугас эбит диэн ылынаммын уже бэйэбит тэриммиппит. Эрэрбит аҕана кэргэним эй кытта кэргэмэр эттэҕим не давай тэрийиэххэ арыныахха мебели давай мин барбын эйин кытта диэбитэ Саачы идея то өйөбүллээх болоҥун олох чэпчэкитик хагалаатын. Тонну курдук. Хас бирдии киһиэхэ хаам иттирэҕэ ойоҕо иһаным кэргэнэ. Кэргэнин поддержката, кэргэнин таптала оннуттан давай диир Тыгаттыла. Марианнаттан бу мебельгэ уһанан киирэн барбытын да раза. Разата мин бэйэм дэриэбинэҕэ улааппыт буоламмын ааҕан буоллаҕына окко маска үөрэтэн уже сыстаҕас этим. Ол иһин чэпчэкитик ылыммытым. Оҕо дьаҥын оччоҕуна үлэлии-хамсыы үөрэммит буолан Виктор бастаан олох соһуйдуҥ дуу хайда эрэ кэтэспэтэх өттүгүттэн этэ да бу кэргэним олох тэҥҥэ тэбис тэҥҥэ уһанан киирэн барыа. Ол сразу бастыгыттан туох это? Массыына сразу правата суох эрээри массыынаны ыытар этэ. Даже погрузчик ыыта сылдьыбыт этэ. Аҕатыгар аҕата аҕата туох хоппар Онно хоппарга погрузчигынан сылдьан аҕатыгар көмөлөһөр ини этэ. Массыынан туох илиитигэр атаҕар туохтаах ыстыгас. Дьоҕурдаах эбиккит Оттон кула киһи син биир үөрүйэх буолан тутатына сыһыннаҕа дии. Дии. Бу хаартыскалары көрөбүт. Наар эккиэн бииргэ дии. Уже ол кэнтэн оҕоломмуппутун кэннэ оҕолорбутун кытта тэҥҥэ Дьиэ кэргэннэн бары. Батыһыннар сылдьаҕыт тэбис тэҥҥэ үлэҕитигэр игин. Ата бу сылайбакка тэбэбэ холобур да. Онтон инник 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 буолар да инник моменнар хем бир киһи ылайар, киһи хем бир хайыр да мөлтөн да берер кэмнэрдээхтиэ. Оннукка туох кэргэним шөбааты кэтээччи. Аттуар баарбын муттайан биһээччи. Ол тыл тыллар кэннитэ киһи туга кута хөрө уһуктар диye курдук. Алайбытын ааһаалар. Дальше хараан умайар, анда дальше иннин дики баран иһаан. Аны бу кэргэммэр өссө биирдэ махтаныахпын баарон. Маннык өйүһү дьарыгар Тотуона түгэннэн туһанан төрөппүттэрэ эмиэ шубааты кииппиттэрэ махтанабын. Ото бу кэрэҥ арга дии дьахтар киһиэхэ бу маннык миэбэлгэ син биир быыллаах эр киһи үлэтин тэбис-тэҥҥэ дьэригини яха кадар уустуктардаах буотах таһын ардыгар бу эчэ халгыы бэйэтэ үлэлээтин мин атын сиргэ сайда барым иҥин диэн ханаа кэлбэт тэйиэхэ. Миэхэ оннук олох кэлбэтэҕэ. Бэйэбэр наоборот Туох үчүгэй этэ. Маннык илиибинэн ону маннык оҥорорбун иин бэйэм олус сөбүлүүр этим. Онон үчүгэй. Уопсай хас сыл буолла дьарыктаммыккыт? Быйыл төрдүс сылбыт буолла. Олох уонна та салгыы өссө кэҥиир ду бэтэр атыҥҥа уларыйар игин диэн санаа кэлбэт да. Хем бир хас биирдии предприниматель хем бир бэйэтин хайыннарын баҕарар, хем бир детище диэн болар Оннук буолла. Хем бир улаатыннарын иһэн баҕарар. То барта кэминэн кэлэн иһэҕэ. Хайдыы бара турар. Чэрэ доҕоттор, билигин Слепцовтар дьиэ кэргэн хайдах үлэлии сылдьалларын көрөн ааһыаххайын. For lockdown, for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, no day for me, young girl, oh young girl. No, tell me no, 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 oh, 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 oh. Banga. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, no day for me, young girl, oh young girl. No, tell me no, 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 oh, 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 oh. Ити мастерскайгыт ханна чаһыны дьиэҕэ олороҕут? Тоҕо туохха бар, Покровский тракка бар. Аа, туспанна бараҥ үлэлиигит. 100 квадратный метрлээх цех бар. Аа. О, иккиэҕит эрэ? Көмөлөһөөччүлээххит дуо? Көмөлөһөөччүлэрдээхпин билин. Уже кэргэним кэргэним билин декреккэ олорор. Икки кырачаан оҕолордоохпут. Биирбит улахан уолбут балтараалаах, кырабыт алтайдаах. Онон билигин тугум этэй? Товары үлээтим, хамы көмөлөөчүм декреккэ олорор. Выпускаҕа дьар. Выпускаҕа. Отуйаха иһин биир күүс көмө буолар буллаа дии. Ыйан кэрдэн биэрээччинэн игин. СММ-ныыр хайыр. Ити видеоҕа устааччы диэн рекламаҕа даҕаны эн үлэлэһэриҥ буолуо дии. Аха, мин эмиэ тэҥҥэ үлэлэһэр этим. Ото ти дьоҥҥо туруора бараҕыт дии. Эрдэ иккиэн барар этигит. Иккиэн дьоннор соһуйаллар да. Ой туох туох кривой дьоннор кэллэ соһуйаллар да. Мин эмиэ соһуйуом этэ дии. Туруорар тахпына кэлин кэлин чайдаан чайдаан ини уже уже хатан кирен уже туох холобура мин билин дьабым билин ким да хаппат ким да хаппат кэргэмин кытта тахпына шөй байтык хаталлар да хайыллар да нар күлэ үөрэ кэстэллэр шөй бай балааччы Адара бэбэтин бэбэтин маргыннаһар шөй бабаннык тохтаахыт туотай Адары киһи мебель оҥотторун Аа, агыра курдук. Ата киһи бу оччоҕуна туохтаатаҕын дибилигин хин биллиҥ кэргэҥҥин батыһыннара сылдьар туох үчүгэйдээх эбитий дии. Онтон биир туох диэн диэх баар. Барта тапталтан тапталтан таххар. Оннук буллаҕа. Ол иттэн бу холобура биһиккэн тапталбыт тапталбыт дьиэбит иһэр баар. Ол дьиэн иһиттэн үлэҕэр тиийэр. Үлэҕиттэн даже клиеннэргэр тиийэр диye курдук. Оннук ээ, наһаа үчүгэй дии. Оҕолоргут хастаахтарый? Улахамы балтаралаах, кырабыт алтайдаах. Ээ, олох кырачаан дьоннор эбит дии. Оттон бу саҥа саҕалааччыларга судаарыстыбаттан көмөлө көмөлө көмө иһин баар буолар да. Көмө баар буолар. Туох социальный контракт диэн бар Онно мин Чурапчыттан то үп-харчы ылбытым. Для старта якутукта. Бастаан хаҕалыыргар. Шөй баайтык онон инструмент ылмытым, оборудование ылбыппыт, шөй баай көмө ылбытай. Чөй. Ну-ка. Ото хас биирдии үлэҕэ иһин биир ыарахаттардаах, үчүгэйдэрдээх бу бэйэҕит урбаан мебель эйгэтигэр ыарахана туохханый? Так, анне ыарахан диэн хем бир урбаан итер кирбик дьоннорго хем бир ыарахан бастакы хардыыларгыттан бар буолар хап. Бастакы сылгар тугу да билбэккин. Ол, ол билбэккэр эн хастык баран яан. Бартын боробалан яан, хаям яан. Ол кэттен уже икки сылгарын туох хайыр. Дьон аҥата хайыр. Аттарганя курдук хайыххына даже. Э, бу миэнэ отах. Дальше үлэлээбэт эбиппин диэн курдук. Оннук ону ол тургутууну бартын аастаххына үчүгэй баайы туох кэлэр эбит. Принятие кэлэр эбит. Ону бартын аастаххына, хин бир ылынаҕын. Ол принятие аастаххына уже үчүгэй бай буолар эбит. Ону хайдах ааһыахха наада эбитий? Тон тух буллай. Бэҕин биэрэхин наада хин Доруобуйа дуу, бириэмэ дуу? Бириэмэ. Тулуур дуу. Бириэмэ наада. Бир бир хамик тугу этэбин да фишканы уонна секрет диэн Правило трех секунд диэн. Холобура дьиэбэр халайан кэлэбин. Бу уонна бу кэргэним оҕолорум жестко үөрэ-көтө көрсөллөр. Ол жестко хайыр. Кынаттыыр оннуттан Тугу бартын умнан кэбиһэ. Тугу бартын умнан кэбиһэ. Онон дальше бара туран. Ассыҥы күнгэр уже атын тугу былаанныгын хайыгын. Энникигин көрөҕүн. Үлэҕитин үчүгэй баатык хынньана-хынньана иккиэн үлэлиир эбиккит Онон манна кылгас видео ыыппыккыт. Онон хайатар даҕаны көрдөрүөххэйин. Баһаалыста. Хаһан уһуллубут видеоны ити туохха бэлэмнээн? Ити хүрбэ биир сыллаахха дии. Аха, сүрү биир Э, хүрбэ икки сыллаахха. Ити свайбабыт свайбабыт күнүгэр медляк хайыыппыта. Медляк күннэр ити бэлэмнэ дьэ. кэлэн иллэҥ бириэмэ. Үлэ быһыгар. Үлэ быһыгар. Бэҕэ тустубуккут ити. Оннор булатан улахан сыанаҕа манны бэлэмнэнэллэрэ буолуо. Хореографка инна. Онно дьиэ кэргэнинэн туох үгэстээххитий, хайдах ынньанаргытын сөбүлүүгүтүй? Та биһиэнэ барыта тапталтан хаалар диэн. Утуйан турабыт, миигин таптыыбын, миигин эмиэ таптыыбын диэн курдук. Ол тыллартан хаалыбыт күммүтүн. Оттон айылҕа ханньанабыт. Оннук оҕолорбутун кытта тэҥҥэ оонньоһон, чуйбаатык. Ол аата хахалы дии. Хахалы хаайке. Ким диэни? Кимнээх ааттара кимнээх? Дьулуур диэн уонна Дьулусхан диэн. Э уолаттар. Иккиэн уолаттар. Ото сахалы аат иин уларытыытыгар дьэһиги сыһыаҥыт хайдаҕай? Онтон Иктер аккын улартаары дьарыкын. Аха, аппын улартаары дьабын. Наһаа дьон дьоҥҥо кэпсээбэккэ дьабын. Но бу уже бу бес хонуктааҕыта Намҥа бараммын алгыс нөҥүө хахалы аатылынным. Укка аппын бараҕам, хайаан ыраастанан диye курдук Томтор мандай харыста суолайым болдум. Онон бу күннэргэ докумуоммун эккэртэһиэҕим. Оттон уже паспорбунан паспорбун ыллахпын көрдөрүөҕүм диye курдук. Тол туох суолталааҕый ким аатынан? Так Томтор диэн өбүгэлэрим мэхэ Томторуттан дьаллар. Ол тугун ыллым. Оттон туохтарын этэй? Араспаанньаларын, иһирдэрин ааттарын. Уонна Томтор диэн Чурапчы тоҕус томтор дииллэр бутта. Аны халгын кутум тоҕус томторга эҥэриллибитэ ийэмин эмиэ томтор диэн эмиэ ол туга значение эмиэ баар. Икки тох. Онтон аатым Мандай диэн. Мандай диэн ох сааны маннык кулгааҕар дылы тардар киһини мандайан тардар диир эбиттэр. Рут. Аны мандай кыахтаах диир эбиттэр. Ол аатым до конца диye курдук мандай диэн. Кыахтаах киһи. Кыахтаах киһи. Толору чоҕуну ким диэн буола сибидэ этиэххэ Томтор мандай харыста суолайын. Харыста суола. Ото оҕолорун оччоҕуна эмиэ туохтар уларыйар буоллаҕа дии аҕаларын Ата Марианна буну хайдах ылыннын? Эн Араспаанньаҥ эмиэ уларыйар. Аһо миэнэ Ото миэнэ эмиэ кэнники уларыйыа, а так пока наһаанну хайаабаппын. Ыксаабаппын. Аа, ыксаабаппын. Онтон мин ылынарым диэн, то үчүгэй, мин эмиэ хахалы тоққой чугаспын. Ол иһин аһаа уларытар үчүгэй дии саныыбын. Онтон бу дьиэ кэргэҥҥэ дии, бэйэҥ улааппыт дьиэ кэргэҥҥэр итинник араспаанньа уларыттахтарына ылыныы хайдаҕа буолуой? Миэхэ миигин ол интэриэһиргэтэр. Миигин эмиэ диин. Хайдаҕый? Билин көрөн саһайбыттара буолуо дии. Онтон һин биир тоҕо биһи бу хайдах маннык бу маннык туохха тиийбиппиттэн төрөппүттэрбитигэр махтанабыт. Хас биирдии киһи үчүгэй баайдык иитиллэн, төрөппүттэрбэр эмиэ махтанабын. Үчүгэй баайдык манна кэлэн хаҥара-иҥэрэ олорорбор, үчүгэй баай кэргэммин көрсүбүппэр, уонна үчүгэй баай эйгэ саадьарбар диэн курдук. Та үчүгэй баайдык ылыныахтара иһаныгын. Бүгүн өйдүүллэр. Этэликкин. Этэликкин. Бүгүн хаҥарды биллэ. Бүгүн дьэһиттэхтэрэ дии билигин күөх экранныҥ телефонуҥ оргуйан олороро буолу Ата итинник аат уларытыыта киһиэхэ хантах эрэ маннык кэмтэн кэрдиистэн кэлэр дуу хайдаҕай дуу? Ини туох диэн кыратык этиэх Ылыныы да. Билигин бу эдэр ыччат эдэр ыччакка уһуктуу буолан эрэр диэх баран хэп. Үчүгэй бай биһи аҕаларбыт эһээлэрбит эбээлэрбит туох аҕана улааппыттара дии. коммунистическай олостуох хadi. Онно русификация күүскэ баайбы буолбут. Тон маны ырыттахына дигинэ кэһэҥҥэ ылгастык ылгастык туох диэх маарам. Эйиэхэ ти хаһааҥҥыттан кэлбитэ уларытар эбиппин диэн санаа. Дигинэн тэһин студенны сылдьыахпыттан диэхэ да. Или армияттан армияттан кэлэр. Эр киһиэхэ армияҕа кэлэр. Слепцов Викторбын диэтэхпинэ, эс, хайдах хахаҕа муодах да диэшилэр. Почему у вас русские имена, русская фамилия диэшилэр. Сөп. Ото бу урбаан эйгэтигэр ити эрдэ Ядреевтэр эмиэ эттилэр киһи биир сиргэ турбат, үөрэнэн сайдан иһэр игин диэн. Эһиэхэ сайдыы игин былааннанар былаанныыр таһайдыыны, кэҥиир туһунан. Һин бииртэн майн эппитим курдук хас биирдии предприниматель хайдар. Үөрэх үөрэх туһунан диэ. Үөрэх биир хас биирдии предпринимательгэ наада киһи билбэтэ ынырыы көлбөм вообще. Холобура даже туох тугура финансовая грамота түөр кирдэхинэ. Кими да оскуолаҕа да үөрэппэтэ финансовая грамотность диэн. Ини барыҥын специально аналлаах киһиэхэ тиийдэххинэ шө баатык ыйан кэрдэн үөртэн такайан таһаарар. Оннук биһи оннук мин оннук фокус прологга үөрэммитим. Шө баатык үөрэтэллэр. Шө баатык үөрэтэллэр. Оттон эн ордук барытын очону бэйэҥ суоттуугун, учуоттуугун, бу мебель талытайын барыта олох бэйэҥэр эппиэтинэс. Отардыгар ин тугу барытын оҥороҕут мебель өттүтүгэр? Кухня. Кумбаттан алан кухня адала. Ото ти дизайнын проегын ин бартын эмиэ эн да. Э, онно проектир, специальный проектировщиктар баллар. Замер ылаллар диэн ди. Олох өрөбүлэ хоох үлэлиигин. Тонна курдук Түүннэри күнүстэри үлэлиир. Тох мебельщик үлэтейин тох. Билигин тон аббревиатурата атын оҕус дии. Холобура тох оҕус. Э мебельщик инне курдук. Кэлин киһэ киһэ мин дьиэбэр хэттэат ийэбин ол кэннэ кэлэн үллээр дии курдук. Мебельщик үлэтэ рус кыһаралаах, харалаах, ону хас биирдии киһи өйдүөххүтүн наада. Туох ис иһэр киирдэххинэ рус кыарахан. Эһиэхэ красота оҥороору биһи хүрөбүт көтөбүт кыһаллабыт. Илибитин быһа илибит Ол илиилэр Үлэҥ чааһа чоҕуна киэһэ саҕаланар. Дьоннор кыдьы үлэ кэнниттэн дьиэлэригэр киэһэ тиийэллэрэ буолуо дии. Эрдэ бардын бэлэмнээн аҕалан Эрдэ бэлэмниигин, хасыр да уонтан тиэҥин бэлэмниигин, ол кэнтэн кинилэр хатта чааска дьиэлэрэ тиийбиттэрин кэннэ онно тиэҥин дьэ таҥаан. Тоҕуска үлэлиигин, ол кэнтэн халайан бүтэн элээн дьиэр тиийэн. Агытын дьиэ тиийдэххинэ шөбатык шөбатык үөрэ-көтө көрсөллөр эрэ халайбытын бартааһын хаала. Ата бу атын мебелинэн дьарыктанар эр дьону кытта бизнес бизнесменнэр урбаанньыттары кытта билсэҕин ту? Билсэн аха. Туох уже туох конкуренттар курдук буолбаттар эбит. Бары биир группа барбыт. Бары туох коллегалар курдук. Холобура, аха Туох материал тиийбэт материалларгын киниттэн тиэҥин алаҕаан. Аа, аны холо бэссэҕэ. Көмөлөсүһэҕит. Көмөлөсүһэ бэ. Дьэ биһи туораттан көрөмө хайдар бэ ыккардытыгар бэт бэддьэһыгин баара боло диэн. Оннук оннук ох. У каждого свой клиент диэн бар. Марианна тон билигин оҕобунан олоробун диэтин. Салгыы туох былааннаахын эми мебель оҥорсо таххаҕан. Э, тахайырым туоллар. А так, оттон бэйэм детсад эйгэтигэр үлэлээбитим. Оттон дальше эмиэ үлэлиирим буолуо. Оннук оҕолорбун иитэн таһааран. Бэйэҥ иитээччи дэлээххин. Аха, үлэлээбитим. Билигин үөрэнэ сылдьабын. Бэһис курска. Детсад тугар эйгэтигэр эмиэ. Үдэтинэ сылдьаҕын. Аха. Оҕолоргун Ол кэмҥэ ким көрөрүй? Ол кэмҥэ оттон мин эдьиийдэ мин эдьиийдээҕим балтылары мин көрөллөр. Дьэ махтанабыт бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар, үчүгэй баатык сэргэх баатык биһиэхэ кэпсээтигит. Кырдьык буттун икки киһи тэҥҥэ буоллаҕына, дьиэ кэргэн бэйэ-бэйэтигэр өйдөһүү-өйөһүү баар буоллаҕына туох барыта кыайыллар, хотуллар диэтигит. Кырдьыга даҕаны оннук буоллаҕа дии батта. Харахха тиккэн кэн олох умайа сылдьар, олох үчүгэй. Харахха туота умуллубатын диэ. Эйиэхэ олох мебель сакаастыахпыт. Уонна чэйдэтиэхпит. Чэйдэтиэхпит, алаачына, миндиэ күлүктэ. Оннуттан бу кэлбиккитигэр кыдьык даҕаны махтанабыт уонна бу кэлэр үлэлэргитигэр ыарахаттары көрсүбэккэ, үчүгэй баатык барытын чэйин ылбакка, илиигитин быспакка, үчүгэй баатык аһараарын, оннуттан дьиэ кэргэҥҥитигэр или эйэни баҕарабыт буллаҕа дии. Ити курдук дьэ биһиги урбаанынан дьарыктанар дьиэ кэргэттэри кытта салгыы даҕаны кэлэр түһүмэхпитигэр көрсүөхпүт. Онон бииргэ буолуҥ. Биэриибит үһүс түһүмэҕин үөрэ-көтө саҕалыыбыт. Дьэ ол курдук урбаанынан дьарыктанар билигин минньигэс туорду атыылыыр дьиэ кэргэн эмиэ элбэх буолар. Онтон минньигэһи астааһыны дьэ дьиэ кэргэҥҥэ сүрүн дохуот оҥостубут кондитерскай сыах тэриммит элбэҕэ суох ыаллар бааллар. Биһиги бүгүн ыалдьыттарбыт билсиҥ минньигэс бизнестаах Любовь уонна Алексей Артемьевтар. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Дьэрэ туорду астааһын хаһан хайдах саҕаламмытай? Биһиги буоллаҕына 2016 сыллаахха, 2015 сыллаахха бастаан оҕоломмуппут. Ол кэнниттэн буоллаҕына били декрекка бардаҕым дии. Онно олорон эрэн кыра-кыралаан торт астаан киирэн барбытым. Тоҕо диэтэххэ били ийэ аан бастаан ийэ буоллаххына туох эрэ дьарык киһиэхэ наада курдук дии. Уонна эдэр ыал буоларбыт быһыытынан син биир били ипотекалаахпыт, кредиттаахпыт, ол иһин хаччыбыт эмиэ арый тиийбэт курдук буолбута. Ол иһин кэргэммэр үлэтигэр көмөлөһүөхпүн наада диэн кыра-кыралаан оннук дьарыктана хаалаабытым. Аха. Алексей, онно тугунан дьарыктанар этигиний оччолорго? Оччолорго улаана мин Якутсэнерго үлэлиир этим, инженерынан, техприсоединениеҕа. Хассар Дагыстан үлэбэр барабын, киэһэ үөскэ бүтэн кэлэн бараммын кэргэммэр көмөлөһөбүн. Уонна түүн үскэ, түөккэ инженердыгар үлэлээн барам хасыр дуутуйан турам мин барта эргийиинэн. Олох Белков кэлэси диэн учулуйфелерди. Тугунан көмөлөһөр этиҥ көмөлөһөр этиҥ. Аан бастаан былаана туох. Били кэргэним медовый кожа оҥорор. Мен үлэбиттэн кэлэн бараммын түүннэри үлэлиир. Мин утуйабын, 11, 12 аҕана кэргэним баһаса да этээ диир үлэлиир. Онтон эбиэккэ диэри, наһаа уоҥҥа диэри оҕотун кытта утуйар, ону көрөн баһылайар диэн. Ону медовый кожик катайдыыр, онно ол рецебынан бииккэнэн алгын игин таһааран. Ону бастаан онно оннук гынар буоллум. Онтон арай биирдэ өйдөммүтүм уже кытайды турар буолар. Хайда индия курдук. Онтон биирдэ өйдөммүтүм уже хостуу турабын, индия курдук. Инне гынан туох баар медовик үлэтэ барта миэхэ көһө хаалбыта. Бастаан. Эрдэ бүтэр буоллугут ту? Та хох. Акааспыт элбээн киирэн. Акааспыт элбээн киирэн барабба. Но холобур кэргэн кэргэним бааны оҕолоругар быдан элбэх биримэ арыы уурар буолбута. Оннотон арыы настроениета үчүгэй соҕус буоллаҕа дии. Үлэтинэн кыра аҥаарын буоллар бэйэбэр ылан истэҕим дии. Онно кыра-кыралаан хайаан холобур туох баар выпечкатын уже бартымиэхэ көһө албыта. Кэргэним былаан этэ пропитка, киэргэтээһин, заказ ылар, закаһы били хайыыр. Атылыыр ба. Улахан үксүн үлэтин бартын кини оҥорор была дии. Онно кэлэн бараммын, ол баран закуп оҥоробун, чэ туохтарбытын онтон бараммын развози гынабын. Онно кэлэн бараммын ол түүн көмөлөһөбүн. Миэнэ аҕыйах чаас ба кыра. Үксүн үлэни биир кэргэним оҥороһартаа дии. Ол оннук Хаҕалаатыгыт. Оннук хаҕалаабыппыт, онно 2017 сылга быһылаах этэ да. Иһин биир выгорание кэлэр. Аны олох утуйбаппыппа. Суккаха үстүү түүттүү чаас утуйа сылдьар дьоннор. 19. 19 кэллэ. 18-ка. Күҥҥэ тор хастыы туордаатылыһы дьукута чона күҥҥэ Ото бырааһынньыктарга хүлбэттэн тахса иин торт. Ырааһынай ба. Аха, элбэх буолааччы. Ото күн аайы үстүү, түөттүү инник заказ киирэ турар. Улахан улахан торт эрэ. Онон иһин биир күннээҕи мэле торт в наличии диэн оҥорооһун баар була. Онук ол түөттүү биэстии атланар, онон таһынан булаҕына индивидуальный оформлениелаах торт. Мен олорго чугаһаабат этим, нар кэргэним оҥорор этэ. Ити этэн астыҥ дии выгорание диэн син бир кэлэр диэн. Ити хас сылынан эһиэхэ кэлбитэ? Оттон 2016-тан 18-ка диэри. Мин холобур 2017 сыл бүтүүтүгэр биһиги 2017 сыл август ыйга эбит. Кэргэним олох кылайан хараҕын уута кэлэ сылдьар буолбута. Бэйэм даҕаны оччо состояние туох дьутун. Ону били маннык туохха кэлбит. Эбэтэр тохтубут, эбэтэр тэнийэбит диэн. Сайдабыт диэн буоларба. Ону иһин биир туордунан хаччыбыт бытын элбэх этэ. Холобур мин былаана ол инженердии дьаммын хамнаһым кыра биһинчэ тыһынча этэ булаа дии. Ону холобур биһи ол ипотекабыт кредиттарбы хайаан били 10 тыһынча хаалар. олохпутугар. Ону холоото Кэргэҥҥэ тиийбэт ол кыра олоохпут им булаа. Ону ол торт үтүнэн быдан элбэх. Ону ол токуйдааһын буолар була. Давай бизнес курдук хайыннаран көрүөххэ диэн. Ону ол үлэбиттэн барабын, ИП арыйабыт, там халгыы уонна хайдан киирэн барабыт үлэлээн. Эһиги кэҥититтэн хайаҕыт эрэ иһин биир ханаҕыт ити түгэҥҥэ хайдыспыт буолуохтаах дии. Ким эрэ хаҕалыыбыт, ким эрэ үтэбит диэбит буолуохтаах. Ону хайдах эрэ биир туохха хайдах кэллигит? Иккиэн олох тэбис-тэҥҥэ халгыыбыт диэтигит дуо? Биһи куруутун һэп туох баар улахан били Быһаарыныы. быһаарыны иккиэн кэпсэтэбит. Аха. Икки мнение бар, холобур мнение бар, кэргэним кэнэ бар уонна точки соприкосновения. Им биир ханнары ханнык эрэ момеҥҥа кэлэн бараммыт тохха эрэ компромисс булабыт диye курдук. Все положительные стороны, Все, допустим, не очень положительные стороны дии курдук, онно били ыйааһыҥҥа ыйааһыннаан бараммыт биир уопсай туохха тиийэбит. Наар наар кэпсэтэн. Кэпсэтэн Онтон дьэ хайдах сайдан хаҕалаатыгыт? Бастаан туохтан хаҕалаатыгыт? Аан бастаан аан бастаан бараммыт. Үлэҕиттэн тохтооту. Үлэбиттэн тохтоон бараммын. Ол үлэтиттэн тохтоотун кытта аны буоллаҕына беременный буолбуппутун билбиппит. Кэргэним үлэтиттэн барда. Аны беременный буолбуппутун биллибит, иккис оҕобутун били былаан, маннык былаанны ыһыртахпыт дии. Аны оннук буолан хаалла. Онтон арай үс ыйынан УЗИга тиийбиппит буолла иһдьэ биир оҕо буолбатах, икки оҕо баар диэтилэр. Игирэ, игирэ оҕолор оҕо баар диэн олох наһаа соһуччу сонун этэ дии. Ол диэтэххэ били маннык маннык ротпутугар иин ата маннык хуох Хуох да игирэ игирэлэр хуохтар. Аха, ол иһин онтон хайдах буолабыт диэн атын докуйдаатахпыт дии. Эн хайдах ылынныҥ да? Ыарахан этэ булла дии. Стабильный үлэттэн бараабыппын. Ол кэнниттэн беременный буолбутун билэбит, онтон олох да двойня буолаала дьон саҥарар хайыыр хайда үлэтэ уһуга дьаҕан диэбит курдук ону ыарахан кэмнэр этэ. Именно испэр. Да, дьоммунан хайыахпын оттон волю в кулак диэбит курдук буолаа дии. Уонна что есть мочи үлэлээн саҕалаан, хамнанан бартын билэн, ону холобур ол кэмнэргэ кэргэним олох улахан кэмэ көмө буоллаҕа дии миэхэ. Туох буоларый? Поддержка. Өйөбүл. Ону оттон уосанын бизнес диэн тугуй, предпринимательство диэн тугуй легально. Биһи барта легально буоллаҕа дии. Туохтарбытын бартын продукцияларбытын анализтатан, налоговайдарга, били прокуратура, Роспотребнадзорга диэн курдук. Оннугутун кыра-кыралаан саҕалааммыт, кыра хардыттан саҕалаатахпыт дии. Онтон дьону үөрэтэн саҕалаатыгыт. Ити хас сыллаах этэй? Эти басты иккис, үһүс студиябыт этэ дии. Үһүс студиябытыгар көһөн бараммыт, билэр ентаҕа дьабыппа студияларга, онно биир студияға көһөн бараммыт, онно улахан баай стол оҥорсубуппут бэйэбит. Специально ол онно ананан диэбит курдук. Онно холобур, ол былаан 2019 сылга эбит дии. 19 сылга арыллан бараммыт хүрбэ сыллаахха үөрэтэн хаҕалаабыт. Мин бэйэм инник ис-испитэн баҕа санаалаах этим. Оннору үөрэтэр. Ону үөрэтэр диэн. Билиибин үллэстиэхпин баҕарар этим. Аны били хайдара бастаан оо дьэ миэхэ табыллыа оһуоҕа хатаныа оһуоҕа хайдах оннук буолуой диэн били туох баа кэлэр маннык эҥин араас санаа диэн. Аны оҕолорум оҕом олорор он оҕобор кэпсиибин. Үөрэппитэ буолабын птичье молоко торт маннык оҥоһуллар инник гына диэн били мечтайдыбын бу диэн. Ата ол кондитерскайбытын арыйан, хайаан бараммыт, дьэ мастер-класс оҥоруохха диэн сананныбыт. Уонна долгуйан бараммыт, долгутуулаах кэм курдук буолбута. Уонна бастакы мастер-класспытын ыыттыбыт. Аны дьоннор үөрэ-көтө кэлэн үөрэннилэр. Онтон ровно били пандемия буолбута. Аха, ол кэмҥэ эмиэ кыратык тохтуу дьыыппыт. Онтон сыыйа-баайа сөбүлээтим. Аны бастаан ол студиябыт кырата, аны киэһэлик ыытар этим. Киэһэ алтаҕа баран үөрэтэбин, 11-гэ дылы. Ну, биир дьоннор кэлэ тураллар. Оҕолорбутугар былаана няня кэпсэтэбит. Киэһэ. Ону онно олороллор, онно оннук гынан үөрэтэн хаҕалаабыппыт. Билигин буоллаҕына, опсайынан тыһыынчаттан тахса үөрэнээччилээхпит. Бу Саха сирин үрдүнэн туох баар улуустартан кэлэн үөрэнэллэр. Олус элбэх кыргыттар инник үөрэнэн бараннар били бээлэрин сөбүлүүр дьарыктары булаллар булаа диэн. Турутааҕытын оннооҕор Краснодар куораттан биир чүөчэ кэлэн үөрэммитэ. Анаан минээн биһиги үөрэхпитигэр диэн. Өссө хантан эрэ бар бутах Алтайтан ду хантан ду. Аха, итинник атын да куораттартан кэлэн үөрэнэллэр. Ата бу суот расчет өттүнэн Алексей быһалаахта. Ох. Кэргэним, кэргэним өссө студенны дьыппытыттан ох бастаан үлээн саҕалаабыттар таблица оҥостубута Excel-гэ. Доходы и расходы диэн. Оны илиһин холобур билигин 2013 сыллаахка маннык чыһылаҕа маннык бириэмэҕэ тугу төһө хаччылаах этигини диэтэхпитинэ, кэргэним таблицаҕа киирэн ону көрдөрөр. Көрдөрөр. Бачча баар этэ. Баччаны бараабыппыт диэн вплоть до копеек диэбит. Ону эмиэ сурунуохха толоро сылдьыахха диэтэххэ эмиэ бириэмэ Аха, ол хаҥа били үлэҕэ киирэн бараммын, уопсайынан хаччыны маннык суоттуохха наада диэн тута маннык тахыдар оннук билилэҕин. Тойтаххына кыра эрдэхпиттэн ийэм бухгалтер. Били эмиэ маннык ханнара бардаҕына килиэп ийэм били хаччыта хаалларар дьону маннык тэтэрээккэ чөбаа таблица оҥорбута. Маннык матча хаалбыт астаатаккын хурунаҕын диэн. Ону били киирэн хааллаҕа дии. Хаччыны уһуттуохха наада диэн оннук. понятиелаатым, ол иһин үлэлээн хаалаатым да кытта ол бэйэм таблица айбытым. Excel-га хуруйдум бардын. Онно күн аайы били киирэммин хамнаһым кэлбитэ, бүгүн тугу барааппын бартын хурунан иһэбин. Билигин эмиэ хуруна сылдьаҕын? Билигин буллаҕына, аһаа, эмиэ хурунабын. Аны экономисткин да? Суох, бэйэм инженер ол үөрэхтээх. Онтон офсайынан иһин биир хаччыны суоттаатаххына эрэ кинин били управляйдыгын диэн булар дии. Хатаан хуоттаабакка артаххына иһин биир тугун били биллибэт ханна кэлбитэ, ханна ханна барбыта биллибэккэ хаалыан сөп буолар. Оттон мин итинник сурунар дьоннортон маннык диэн ыйытыахым баарым. Хата эрэ киһи били өрүүтүн ааҕа сылдьар былаан дии. Уонна били көҥү сигин тугуҥ элбээбэт туо диэн диэн. Аа, Аны мин хурунан бараммын оло ой наһаа элбэҕи барыр эппин бүгүн олох энтикэбин хааччахтыыбын, маны хааччахтыыбын иин Туох диэн буолар. Оннук хурунар буоллаххына били расходкун билэҕин бу бу ыйга төһөнү барыыбыный, ол аата бачча хаччыга олоробун диэн. Наоборот, биһиэхэ буоллаҕына төттөрүтүн мотивация курдук буолар. Ол аата өссө элбэҕи биһиги хаччы оҥоруохтаахпыт, өссө үчүгэйдик оҥорорго, олорорго өссө өссө элбэх Элбэтиэхтээхпит диэн. дохуоттаныахтаахпыт диэн оннук курдук буолар билэр. Сүбэ дии. Ону күн аайы толороҕун дуу, хайда нэдиэлэннэн иин дуу? Нэдиэлэннэн толоробун билигин. Холобура, анал сыһыарылар иин бааллар дии. Урут ол барыта илиинэн суруйар этим. Билигин былаана үйэ хайдаан, ол телефоҥҥа приложение сыһыарыыга киллэрэн иһэбин. Били Сбербанктан бааҥҥын маннык эмиэ привязкалыаххын сөп. Туох баар бараабытын барыта тардыллан хаалар. Онно барыта үчүгэй көстө сылдьар болар. Ата Алексей билин туохха эппиэтинэстээхиний? Мин дьиэ. Дьиэ кэргэним үөрэ-көтө туохха да наадыйбат сылдьарыгар буллаҕа дьэ. Дьоллоохтук олорор. Дьоллоохтук олороҕуҥ дьим. Бизнескэ тон Тон туортарбытынан сыыйа-баайа дьарыктанабыт диэбит курдук. Улахан заказтарга, холобур, юбилейдэргэ, уруу киэһэлэригэр Тэҥҥэ оҥорсоҕун да билин даҕаны. Оҥорсон Оҥорор, аха. Оҥоробут. Куйаар ситимигэр көстөр. Барт тон туох То онно билигин кыратык психология эзотерика өттүгэр көһөн эрэбин. Били бириэмэ иһин биир хайдыахха наада диэбит курдук. Онно холобур киһи олоҕор цикллар диэн бааллар девятилетний цикл. Ону били кэргэммин ааҕан көрбүтүм туортунан ааҕалыырбытыгар ровно бастакы цикла диэн. Бастакы цикл диэн хаҥа хайдыы диэн. Онно холобур былырыын былаана тохсус цикл. Ол бүтээһинэ буллаҕа дии. Онно холобур биһи ол били били бэйэм кэтэн көрдөхпүнэ ол циклбыт бүтэн билин хаҥаҕа киирэн эрэбит. Ровно кэргэммэр ровно оннук балан түһэн хаалла. Онно билигин больше биһиги психология өттүгэр дьоҥҥо көмө диэн. Аны холобур бэйэбит билиибитинэн үлэстээһин, дьоҥҥо били да осана мотивация, не то что мотивация, осанан били дьон иһин биир мынык туох дии, бүтэн хаалан мунан хаалын сөп дии, хаһан баҕарар кризис курдук буолар. Ол ону аһардарга, сөптөөх суолу буларыгар. Олларын арыйан биэрэргэ онно ол өттүгэр хайдах хайдаар сайдаар. Очо минньигэс тортарбыт Аты кыралаан итинник астыыбыт. Били урукку курдук улахан баҕайы били маннык суох производствоннан буолбаккара. Аха, били маннык бэйэбит сөбүлүүр интэриэһинэй хакаастар киирдэхтэринэ ылан оҥоробут. Дьэ, олороҥҥут. Суох. Суохтаахпыт. Аха, студиялаахпыт буоллаа дии. Аха, уонна тоҕону үөрэтэбит иһин биир. Ээ, үөрэтэҕит. Аха, үөрэнээччилэрбит төһө да кэпсээбэтэрбит, төһө да тохтуохпутун баҕарбыппыт. Иһин иһин биир кэлэ тураллар, кэлэ тураллар. Бээлэрэ ыйыта тураллар. Аха. Оттон үс оҕолоохпут диэтигит. Семья маннык дьиэ кэргэн дьэ тугунан дьарыгырарый? Оҕолор тустарынан хастара буолла? Улахан уолбут билигин тоҕустаах. Ягынга оскуолаҕа үһүс класс үөрэнээччитэ буолар. Кыраларбыт плана алталаахтар, игирэлэрбит уһуйааҥҥа сылдьаллар Бурнашовтар уһуйааннарыгар Күнтэгил уонна Аламай диэҥҥэ. Или гендерный диэн. Вот туспа, кыргыттар туспа диэн. Вот, аны... Быйыл оскуолаҕа киирэллэр, кыраларбыт. Эмэ көмө көмө оҕолоро. Аха, оҕолорбут эмиэ олох кыра эрдэхтэриттэн биһини кытта тэҥҥэ били үлэлэһэн диэбиккэ үлэҕэ эмиэ сылдьаллар буоллаа дии. Көрөн улааталлар. Ол иһин үлэ диэн тугун билэллэр, предприниматель олоҕо диэн хайдаҕын билэллэр. Ол иһин тэҥҥэ били холобур оҥостон үчүгэйдик көмө дьоно буолан улаатан улааталлар. Маарын ийэн кыра оҕордохпуна маннык суотатар этэ диэбитин, оттон билин оҕолоргор холобур оннук Аһаа, ол оннук эмиэ хаччы туһунан быһаарабыт. Холобура, киэһэ аайы сытан эрэн кэпсэтэбит. Бу бүгүҥҥү күнүҥ хайдах ааста диэн холобура оҕолорбутуттан дии. Уонна эн бу күҥҥэ туохха махтанаҕын, уонна тоҕо туохха бэйэҕин тугун иһин бэйэҕин хайгыгын диэн ыйытабын оҕолорбуттан. Аха. Да офсайна хачча эрэ буолбатах булаа дии. Аха. Ону наһаа чөйдүк билигин Оннук ол традиция курдук хаҕалаабыппыт. Онтон билигин кэлэн ол умнан да кээстэхпитинэ оҕолорбут бээлэрэ кэлэннэр кыыспыт махтаныахха махтаныахха ийээ бүгүн бүгүн эйиэхэ махтанабын маннык диэн үчүгэй этэ сылдьар. Оттон уонна ол финансовай грамотность өттүгэр эмиэ үөрэтэ сатыыбыт. Биир бэйэбит холобур буолар буолахпыт дии. Биһи бэйэбит хайдах гынабыт да оҕолорбут эмиэ. Оҕолорбут ону бээлэрэ көрөн тардыһаллар была дии. Оннук была. Модель поведения родителей диэбит курдук. Он холобур осана олоххо хайдах сыһыаннаһарга, били проблема баар буллаҕына проблемаҕа хайдах бэйэн реакциялыыргыттан, эп төрөппүт реакциялыыртан оҕо оннукка үөрэнэр. Ону холобур туох эрэ олоххо ыарахан баар буоллаҕына, ону эн паникалаа да паникалаа, тугу эрэ истерикалаатаххына, эн оҕону ровно оннук дьадыһаайыр была дии. Ону биһи урбаанньыттар быһыытынан биһи холобур тэрилтэҕэ үлэлиир эрдэхпинэ хайдах этэй туох эрэ проблема үөскүүр буруйдааҕы буолал көрдүүллэр крайний ким эрэ премиятын быһарга хайыр диэбит курдук ону мин оннук системаны көрөр эрдэхпиттэн олох өбүлээбэппин стрелкалааһыны ону холобур проблема баар буолан ону быһаарыахха наада диэн туохтан буолла диэн холобур армияҕа да сылдьан оннук этэ били проблема үөскүүр мин былаана туохпун сержантский составка киирсэр этим осанан бэм туохтаардаахпын ба сослужить подчиненныйдарым диэбит курдук. Онно кинилэр проблемаланнахтарына мен оны кинилэри кытта ол проблема киирэн хааллахпына туохта да үчүгэй буолуо Мин личный составпын үһүтэребин диэппин сөп буолла дии. Ол иһин проблема ырашайдыырга ону күөрэнэ хаалбыт, урбаанньыктан саҕалыырбар эмиэ онтугум көмөлөспүтэ. Холобур, биһиэхэ проблема баар буолла, биһи ону быһаарыахпытын наада. Оҕолорум эмиэ ону көрөллөр. Проблема баар буолла, ол аата быһаарыахха наада диэн. Бараммын ону ытамньыйа сылдьарым инним буолбатах. Хайда эрэ гынан иһин биир били Быһаарыы баар буолар диэн. Туохтан саҕаланна диэн. Ата Алексей номер туох буолар эркин? Нумерология. Аха, нумеролог буолар эркин ди. Атын. Соһуйа эркин нумеролог буоларын. Аха. Кимди билбэт эбиппин ээ нумеролог. Онтугум былаана миэхэ эмиэ олох Олохпор ыарахан кэмнэр кризис кэмэ буола сылдьыбыта. Это киһиэхэ били 30 сааһыгар, 33 сааһыгар маннык кэм уларыйар кэмнэригэр проблема үөскүүр була. Онон мин проблемабын бэйэм быһаара сатыыбын куруутун. Кимиэхэ кимиэхэ да кимтэн да баран көмө көрдөөччүм суох. Сүбэ маалбаккын. Ону оннооҕор бииргэ төрөөбүт убайым миин улахайыр. Кыыһырар миэхэ онно. Хайдах хайдах миигиттэн кэлэн ыйыппаккын миэхэ сүбэлээн биэриэм этэ. Дьон бөҕөтө киниэхэ тиийэллэр. Убайым улахан урбаанньыт. Ону дьоҥҥо көмөлөһөр хайыыр, онно бииргэ төрөөбүт быраатым миэхэ кэлбэттэн кыһырар этэ. Ону тын хатаан ону били хайыы иликпин, кыайа иликпин, онукпун. Ону уллаҕына дьонтон ча ол хайда эрэ гынаммын эзотерика тиийэн хааллым, психология тиийэн хааллым, дьоннортон били хаччыга атлаһан, манньаҕа атлаһан ылабын. Онно туох эрэ тиийбэт. Биир мин ааҕыахпын били проблемабын хатаан баһаарбаттар. Мээнэ кэпсээн биэрэллэр. Ону чэ бээ диэн бараммын бэйэм үөрэнэн көрөм диэн көрбүт. Ону ол куйаар ситимигэр холобур тугу эрэ хаҥарбытын да көрдөөбүтүн да били таһааран биэрэр дии. Алгоритм дии курдук. Онно ол көстөн кэллэ үөрэтэн үөрэтэр дьоннор бааллар эбит. Ону хайыахпыный ыллардаҕым дии. Киирэн үөрэнним. Бэйэбэр диэн. Бизнеспар Дьиэ кэргэммэр, кэргэммин кытта отношения бар диэбит курдук, уонна бэйэбэр. Өтө үксүн бэйэбиттэн хаалыыбын. Бэйэбэр көмө буолаарыбын. Ону кэргэним блогер булла Ону ол үөрэнэ бүппүн кэннэ ону алхас биллэрэн бистэ. Алҕас буолбатах. Аһаҕастык этэн кэстэн. Сыаллаах соруктаах. Дьоннор хуруйан киирэн бараллар. Ону дьоннор хуруйаллар, хайыыллар. Ону мин бэйэбэр үөрэммит киһи дьоҥҥо били хайыыр тугум суох була. Ону холобур бэйэбин ааҕан бараммын дьоҥҥо көмөлөһүөхтээхпин диэн миэхэ ол задача бар предназначение бар. Эн дьоҥҥо көмөлөстөххүнэ эн олоххор үчүгэй буолуо диэбит курдук. Быдан энергиян элбиэ хайыа диэн. Аны кыралаан көмөлөһөн истим хайаатым уонна дьонно это хуруйабын расчет оҥоробун дьоҥҥо кэпсиибин ону дьоннум хуруйаллар. Обратная связь. Отзыв хуруйаллар. Дьэ кырдьык, олох улахан махтал диэн. Ону ол дьоннор обратная связь тылларыгар, отзыв суруйалларыгар олох киһи заряжайся гынар эбит. Энергияны олох элбэх хантара бу хомойо олороҥҥо олох ааҕан бараргын. Үчүгэй бай буолан хаалаан. Аны эбиитин өссө көмөлөһүөххүн баҕарар. Дьэ кырдьык эбит диэн. Онно бэл былаанна бэйэм скептикпин. Туха да итэҕэйбэппин. Утан сыттаан көрөн ааҕан хайаатахпына Ытыран амсайан да. итэҕэйэбин диир курдук. Онно тоҕор ол нумерология, нумерология былаана туох ба? Наука киирсибэт. Ол гынан Пифагор айбыт. Пифагорум булан айыха математик, таблица Пифагор оннук маннык философ, музыкант, элбэх астролог инде курдук. Оны ин научный өттүгэр хэвээстээх киһи. Онно чоҕу онно интэриэһиргээммин, ол биир дататтан биир дата рождения баара хоһо хаһай ол аҕыйах сыыпыра буллаҕа дьэ Аҕыс даҕаны аҕыс сыыпара дьэ дьиэхэ улаа дии. Ол сыыппаранан хайаан баран туох тахсан кэлэрий холобура? Больный. Больный да? Больный. Биир киһиэхэ биир дата рождениетынан төрөөбүт күнүнэн примерно алтонча страница А4 информация этиэхэ. Оо, тоҕо элбэҕэй? Нэдиэлэни быһа кэпсэтиэхэ Ол оһох онно хаҥар-хаҥар олоруохха сөп. Аҥаардас биир биир абзац туох буоларай биир биир теманан эн балтараа чааһа быһа киһи киһи туһунан кэпсиир. Антон маннык бар дии. Миин кытта ити биир күҥҥэ, дьылга, сылга төрөөбүт киһини кытта мин очо үтүкчүбүн да. Хайдаҕа иннэ? Били төрөөбүт күҥҥүнэн эйиэхэ базовый значение киирэр. Оя били от рождения хайдаххыный диэн. Эн эн били төрөөн төрүүргэр бу маннык күүстээх сильные слабые стороны характерын барыта закладывайся гынар. Ол гынан баран киһи олоҕун тухары иһин биир үөрэнэр, уларыйар буллаҕа. Оннук аха. Ол иһин холобур блин 35 саастаах буоллахпына да миин кытта биир күҥҥэ төрөөбүт киһи биһи атын атын булуохпун сөп. Ол гынан баран базовай көрүүбүт барыта биир. Төрүөхпүттэн улаатыахпыттан диэн. Ол базовай тугу таһаарар нумерология. Аха. Онно холобур били олоҕун сайдарын уларыйарын туһугар ол энергияны иһин биир ууруллаha дьабба. Холобур мин игирэ оҕолордоохпун. Били мин маннык көрдөхпүнэ атын атыттар була диэбиттэр. Икки мии күҥҥэ төрөөбүттэр уонна атын атыннар. Онтон былааны үөрэтэн көрөҕүн. Онно иһин биир били туох көстөр биирдэрэ. Дьэ бу үөрэнниҥ дии уонна үөрэнэн бараҥҥын олоххо көрүүҥ уларыйда да? Оннук була дии. Олох атын олох атын буолла. Уонна киһини атыннык Атыннык көрүн. Бу киһиэхэ холобур маннык сыыпарата элбэх эбит, бу киһи мантыката аҕыйах эбит диэбит курдук. Тоҕо маннык кини холобур маннык гынна, оннук гынна диэн киһи билэр буолар эбит. Кинигэ курдук ааҕан биһэҕин. Ата бу кэргэҥҥэр холобур хаҥаны көрдүн да? Көрдүм диэн буолбаккабын эрэ били хайатаҕым дии. Бигэргэтэн Аха. Бигэргэттим. Топсайынан бу маннык үөрэммитин кэнниттэн мин санаабар итими духовнай сайдыы диэн буолар буллаах. Мээнэ били буолбатах бу. Оннук сайдыбытыттан, кэргэним сайдыбыттан мин наһаа үөрбүтүм. Олох били поддержкалаабытым, тутатына үөрэнэ барабын диэбитигэр эмиэ бараҕын буллаа дии. Сыһыаҥҥа эмиэ билиннэ да? Аха, сыһыаҥҥа биллэн, аха. Били холобура туох эрэ конфликта буоллаҕына, быһа холоон итинник буолар, маннык буолар диэн быһаарсабыт дии. Нумерологиянан оннук эбит, оннук буолуохтаах диэн. Тоҕус сыллаах цикл бүттэ, антон саҥа Аха, тоҕо маннык буолары иин диэн иһин биир били туох информация кэлэр аһаабыыбыт оҥостубут. Вот. Ити өттүнэн чоону сайыннарар салгыы үлэлиир былааннааххын. Аха, оннук дьаһананным. Тоҕо диэтэргэ, били сыыпаранан киһиэхэ көмөлөһүөххэ сөп. Киһи тоҕо маннык били киһи иһин биир диитэр тоҕо маннык гынабыный, тоҕо маннык сыһыаннаһабыный, тоҕо маннык реакциялыыбыный диэн. Онно холобур ол ону киһиэхэ кэпсээн биһиэхэ онтук буоларын. Очоҕуна кини онтугатын бээтигэр ылынар. Положительные, негативные стороны. Бээтигэр ылыннаҕына кини ордук күүстээх буолар, өйдүүр буолар, олоххо эпкэ хааман барар. Оҕону даҕаны иитэргэ көмөлөөх буолуо диэтиэ. Оҕону оҕону баҕас олох билэҕин. Тоҕо инник гынарын дии курдук. Бэйэҥ итэҕинэн Эрдэ ким ханна үлэлии Инженер электроэнергетик. Иккиэн инженер. Иккиэн инженер. Аха, студенны иһдьэн билсибиппит Красноярскай куоракка. Аха. Үөрэхпитин бүтэрэн бараммыт ол кэлэн инженеринэн үлэлээбиппит. Сол курдук дии. Кем биир тэрилтэҕэ? Аха, биир тэрилтэҕэ, биир кабинекка олорон эрэ үлэлээбиппит. Олох олохпут тухары бииргэ сылдьабытынан Студенны сылдьахатын ар бииргэ биттиэ курдук. Аха, уонна сааспытыттан. Оттон хайа дойдуттан төрүттээххитий бэйэҕит? Мин бэйэм Аммабын, кэргэним былааны Бүлүү Халбаакыта. Ээ, бото бу дьиэ кэргэҥҥитигэр игин эрдэттэн урбаан эйгэтигэр сыстыы игин баар этэ дуу? Кэнники бэйэҕит үөрэнэн, бэйэҕитин сайыннаран бу эйгэни буллугут дуу? Оттон мин холобурум, улахан холобурум бииргэ төрөөбүт убайым буолар Кини урбаанньыт? Биһиэхэ былаана семейная электроэнергетика өттүгэр. Аҕам заслуженный энергетик России, убайым эмиэ энергетикаҕа олоҕун тухары үлэлээбитэ. Это билигин үлэлии сылдьар. Ол гынан баран кини холобур Якутскэнерго үлэлии сылдьан кини туох буолар. Билигин былаана линиялара тутар улахан линиялара. Онно холобур убайым ол харахпар сылдьар була кини хайдах хайдан хаалаабыта. Инженертан хаалаан ол Якутскэнерготтан баран кини урбаанньыттан Хайдан биэрдэҕэ дии. Эйиэнэ була атынары хайысха була дии. Миэнэ буллаҕына аха. Убайым ыҥыра олорор, миэхэ кэл диэн. Үүрэн хаалый, хаалый диэн. Нумерологты кэл диирэ. Оттон быһаарыныы ылынаргытыгар төһө өр толкуйдуугутуй? Алексей өр баай толкуйдуу курдуккун дии. Мин икки сыл толкуйдаабытым. Үөрэтэн да. Икки сылы быһа. Эһо, оттон блин, нумеролог буолар бар не час. Өр буолбатаҕым. Көрбүтүм уонна миэхэ наада эбиттэн хайаатаҕым дии. Оттон ол Якутсэнерготтан барарбар, Наемтан барарга икки сылы быһа токуйдаабытым. Заявлениеҕын суруйбутум уонна ууран биспитим. Уонна ыһыппытым да кумааҕынныгар диэби курдук. Ол бастакы хардыы буолан буоллаа дии. Син биир били стабильностан арахсарга син биир ыарахан. Холобура оҕолордоохпут оҕолоохпут иин буоллаа дии. Ото урбаанньыт дьиэ кэргэттэр дьэ бэйэ-бэйэ сыһыаҥҥа холобура туох үчүгэй куһаҕан өрүттэрдээҕий бу түгэҥҥэ киһи хайдах бэйэ-бэйэтин үөрэтиэн хэби эһигинньэ баҕа санаа курдук биһиэхэ тугу этиэтигитий? Ато уопсайынан биһиги бу биир хамаанда буоллахпыт дии. Биир сыаллаах-соруктаах, наһаа үчүгэйдик тэҥҥэ тутуспутунан баран иһэрбит олус астык дии саныыбын. Уонна быдан элбэҕи ситиһиэххэ сөп иккиэн тэҥҥэ сырыттахпытына. Ол иһин ол санааттан тэҥҥэ үлэлии-хамсыы сылдьарбытыттан наһаа астынабыт уонна наһаа дьоллоохпут. То уонна бу туох курдук сүбэ курдук да этиэхпитин сөптө. Уонна бу саҕалаан эрэр урбаанньыттарга иннигит диэки баран иһиҥ диэхпитин баҕарабыт. Тоҕо диэтэххинэ билиҥҥи саҥа олох сайдыы кэлэ турар дии. Тугунан баҕар дьарыктаныахха сөп, хайдах баҕар сайдыахха сөп. Бу холобура нумеролог да буолуохха сөп диэбит курдук. Онон кыбыстыбакка баран иһин диэн этиэхпитин баҕарабыт. Үчүгэй баҕа санаа. Махтанабыт бүгүн кэлэн оттон бэйэҕит холобургутуттан биһигини кытта үллэстибиккитигэр, бу курдук орутун бииргэ тэҥҥэ тутуспутунан туохтан да толлубакка иннин диэки баран иһэргитигэр. Махтал. Дьэ курдук биһиги бүгүҥҥү эйгэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах биэриибит түмүктэнэр кэмэ тиийэн кэллэ. Онтон бу Артемьевтар курдук хайдах баҕарар бу хайдах бара түгэҥҥэ иннин диэки толлубакка эһиги эмиэ баран иһин. Урбаанынан дьарыктанар ыал син биир бииргэ тэҥҥэ биир сыалы-соругу ситиһэргэ тулуһар, дьулуһар. Онон эһиги эмиэ бу курдук үлэлээн-хамсаан элбэҕи кыайарга-хоторго иннин диэки баран иһиҥ. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.